हेलो एवरीवन, दिस इज़ एमन खुरम और आज हम कर रहे हैं थिंक न्यू सिलेबस मैथमेटिक्स 8th एडिशन बुक 1 D1. This is exercise 6C and we will start doing question number 1. In this question they have given us few expressions you can see on screen. So in first part we have x variable number, then we have y variable number, again we have x variable number, and then we have y variable number. So what we need to do, we will rearrange these numbers first and then we will simplify it. So let's start doing it. 1 over 4x will come first, and after that we will write another x number which is minus 1 over 6x. This 1 over 4x has no sign, so obviously it will be plus. After that, after writing x numbers, I will go for the y variable numbers. After that, I will write plus 1 over 5y minus 1 over 10y, right? So in first step I have arranged numbers according to their variable. Now I will, as this is a fraction, and if we want to add or subtract fractions we have to make their denominator same. So in this case 1 over 4x and 1 over 6x, we have denominators 4 and 6. If we want to subtract or add these two fractions we have to make their denominators same. So what we will do, we will take 4 and 6 LCM, and LCM of these two numbers will be 12. तो हमें इस 4 को और इस 6 को दोनों को 12 बनाना है. For this what I will do, I will multiply this whole fraction with 3 to make the denominator 12. After that 1 over 6x, I will multiply the whole fraction by 2. Then we will write 1 over 5y, and to make this 5 and 10, as this is the y variable numbers, तो इन दोनों के भी अगर फ्रैक्शंस को हमने प्लस या माइनस करना है तो इनके भी डिनोमिनेटर सेम होने चाहिए. एंड दिस साइड वाई वेरिएबल्स नंबर्स हैज़ नथिंग टू डू विद द एक्स वेरिएबल नंबर्स. ये सेपरेट हैं, वो सेपरेट हैं, इनके डिनोमिनेटर्स हमने सेपरेटली सेम करने हैं. तो 5 और 10 दोनों को सेम करने के लिए आई विल मेक बोथ डिनोमिनेटर्स 10. सो व्हाट आई विल डू, आई विल मल्टीप्लाई 1 over 5y विद द कंप्लीट फ्रैक्शन बाय 2 ताकि इसका डिनोमिनेटर 10 हो जाए, minus 1 over 10y. This fraction has already 10 as a denominator, right? So this fraction will become it will be 3x over 12, and it has plus sign. After that minus 2x over 12, right? After that ये y वाला है, ये it will be 2y over 10 minus 1y over 10. It is not compulsory to write 1, तो आप skip भी कर सकते हैं, as 12 is common for these two. So plus 3x minus 2x, right? And in this case 10 is common, so we will write the numerators as it is, plus 2y minus 1y. What will be the next step? प्लस माइनस माइनस होता है, 3x में से 2x गया तो इट आंसर विल बी 1x और x, राइट? 1 is not compulsory to write, so x over 12 एंड प्लस माइनस माइनस होता है, अगेन 2y से 1 बाय जाए तो y आएगा, y over 10, एंड द साइन विल बी ऑफ बिगर नंबर, इन दिस केस प्लस और इस केस में भी प्लस. सो या वी कैन से दैट इट इज़ 1 over 12x plus 1 over 10y. So we are done with the first part of exercise 6C, where we need to simplify the given expression. Now I will start doing the B part or the second part of this question. Again question को पहले closely analyze करते हैं. 2 over 3a, ये a वेरिएबल वाला नंबर है, एंड आफ्टर दैट वी हैव दिस a वेरिएबल नंबर, राइट? तो हम इस गिवन एक्सप्रेशन को पहले अरेंज करेंगे, रीअरेंज करेंगे. हम a वेरिएबल वाले नंबर्स पहले लिखेंगे, एंड आफ्टर दैट वी विल राइट b और b वेरिएबल वाले नंबर, राइट? सो लेट्स स्टार्ट सॉल्विंग दिस पार्ट. We will write 2 over 3a. a is with the numerator. Okay, after that we will write plus 2a. It has no denominator, so we will assume it will have 1. After that I will go with the
b variable numbers. So minus 1b over 7 and then minus 3b over 5. Let me tell you one thing once again, this variable is considered with the numerator, not with the denominator, right? Now if we look at the a variables number, and we need to have their denominator same, so I have to make their both of their denominator 3. And if we look at the b variable fractions, the one is having 7 as a denominator, the second one is having 5 as a denominator. So we will make their denominator same because this is a fraction and we want to add or subtract these two. So their denominator should be 35. Let's start doing this. So 2a over 3 already having 3 as a denominator. If I go for this fraction 2a over 1, I will multiply the complete fraction by 3 because if I want to have 3 as a denominator. Let's come to the b variable fractions, and for this I have already told you I want to have 35 as a denominator. So I will multiply this complete fraction with 5, then we will have 35 as a denominator, and 3b over 5. If I want to make this 535, I will multiply the complete fraction with 7. This fraction will become 2a over 3 plus 6a over 3 minus 5b over 35 and minus 21b over 35, right? So as 3 is common, I will write it once and the numerators will come as it is, plus 2a plus 6a, and in this case 35 is common, so minus 5b, numerators will come as it is, minus 21b. So let's see, after solving this fraction what we get. Plus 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 hota hai, plus 6a and 2a we will add these numbers, it will be 8a over 3, and the sign will be of bigger number which is plus, and after that we will have 35, and minus minus plus hota hai, we will add the numbers 21 and 5, it will be 26b, but sign हमेशा बड़े number का हम use करते हैं, तो 21 is a bigger number and it has minus sign with it, so we will write minus. So this is the answer of this part. We need not to further convert this fraction into mixed number. We can in these particular questions we can give answers in the form of improper fractions. So we are done with the second part. Let's move on to the third part. Here we have a lot of numbers, means we have f variable number, then we have h, then we have k, f, k, h again and again. So in first step we will arrange these numbers according to variable. So I will write 2f. After that I will go for this number, minus 1 over 2f. This 2f has no denominator, so we will assume it will have 1 as a denominator and we will use plus sign with it. After f I will write h variable fraction, so minus 5 over 3h, this I've taken. After that h is this one, so plus 5 over 4h, and in the last I will take k variable numbers, which is 9 over 4k, and then minus 28 over 5k. I'm done with rearranging the fractions. Now I will simplify it according to their variables. I will make their denominator same. So 2f over 1, I will multiply this whole fraction by 2 because ताकि इसका denominator 2 हो जाए और इसका already हमारे पास 2 ही है. So 1f over 2. इसमें they both are the h variable fractions, and if we want to add or subtract should have the same denominator. It has 3 as a denominator, it has 4 as a denominator. If I take the LCM, 12 will be the LCM, so the denominator for both fractions should be 12. To make the denominators 12, what I will do, I will multiply the whole fraction by 4, and for this
I will multiply the whole fraction by 3. Now let's go for another one. 9, this has 4 as a denominator, this fraction has 5 as a denominator. To make their denominators same, their LCM will be 20, so their denominators should be 20. To make this 4 20, I will multiply the complete fraction by 5, and to make this 5 20, I will multiply the complete fraction by 4. Now I will write after multiplication, the first fraction will be 4f over 2, and it has plus sign of minus 1f over 2. Again minus 20h over 12 plus 15h, 5 3s are 15h over 12 plus 9 5 the 45k over 20, and 28 4s are 112 over 20, and there will be k with it. So yeah, we are done with their denominators. We have made their denominators same. Now it will be easy for us to solve the fraction. 2 is common, numerators will come as it is, so 4f minus 1f. For this 12 is common, minus 20h, numerators I'm writing as it is, plus 15h. और इसमें 20 is common, so I will write only once, और ऊपर वाले numerators I will write as it is, plus 45k minus 112k. प्लस माइनस अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे. प्लस माइनस माइनस होता है, 4f से 1f निकाला तो 3f, और साइन बड़े नंबर का विच इज़ प्लस, तो 3f over 2. f वाली फ्रैक्शन हमारी सॉल्व हो गई. नाउ वी विल राइट h वाली फ्रैक्शन. तो माइनस प्लस माइनस होता है, 20h से 15h निकालें तो 5h, और साइन हम बड़े नंबर का यूज़ करेंगे. बड़ा नंबर है 20 और इट हैज़ माइनस साइन विद इट, सो हियर वी हैव minus sign. Then we will see k variable numbers. So 20 will come as it is. प्लस माइनस माइनस होता है, तो हम 112 से 45 को माइनस करते हैं. 12 से 5 गए 7, और 10 से 4 गए 6, 67, और हम साइन यूज़ करेंगे बड़े नंबर का. तो 45 और 112 में से 112 इज़ बिगर एंड इट हैज़ माइनस साइन विद इट, तो हम इसके साथ माइनस का साइन लगाएंगे. And that's how we have solved these fractions. This is it. We are done with this part of fractions, right? We are done with this part of exercise 6c, and question number 1 is done. Now we will start doing question number 2. Question number 2 is pretty easy and exactly the same way we have done question number 1. In this question they are saying simplify each of the following expressions. Again in this question they have given us few expressions, and we will solve it according to their variables. There is a little multiplication part I can see. As you can see in this, we have a fraction and there is exactly minus sign attached to the fraction. So minus sign will go inside and will multiply with all the numbers. This process where the outside sign go in and multiply with all numbers is called expansion. So we can see a little expansion in this question as well. So let's start doing it. 5a plus 4b minus 3c will come as it is. Minus sign will go and multiply with 2a. It will be minus 2a. Minus sign will go and will also multiply with minus 3 over 2b. So minus minus plus 3 over 2b, and again minus sign will go and multiply with this 3 over 2c. तो minus plus minus हो जाएगा and 3 over 2c. That's how we solved the bracket. No more multiplication part now in the question. Now this step is exactly like the question number 1. We have a variable number, and here we have a, b variable number, c, and then c variable number. What we will do, we will rearrange these numbers according to their variables. So let's start doing it. 5a,
इसके बाद आ जाएगा -2a, देन +4b, और इसके बाद आ जाएगा +3/2b, देन -3c, और ये आ जाएगा -3/2c। सारे नंबर हमने अरेंज कर लिए। 5a हैज़ नो साइन सो इट विल बी प्लस। इसको सॉल्व कर सकते हैं हम, प्लस माइनस माइनस होता है, तो 5a से 2a निकाला तो 3a, एंड साइन वी विल यूज़ ऑफ द बिगर नंबर। आफ्टर दैट दिस इज़ अ फ्रैक्शन एंड इट इज़ नॉट अ फ्रैक्शन, सो वी विल मेक इट फ्रैक्शन एज वेल। हम एज्यूम करेंगे इसके नीचे 1 है, और फ्रैक्शंस को प्लस करना हो या माइनस करना हो, वी हैव टू मेक देयर डिनोमिनेटर सेम। तो अब हम इनके डिनोमिनेटर को सेम करेंगे, इसको पूरी फ्रैक्शन को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि इसका डिनोमिनेटर 2 हो जाए, एंड इट ऑलरेडी हैज़, दिस फ्रैक्शन ऑलरेडी हैज़ 2 एज अ डिनोमिनेटर, तो इसे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। 3c में देखें तो दिस फ्रैक्शन हैज़ 2 एज अ डिनोमिनेटर, और इसके पास कोई फ्रैक्शन नहीं है, तो इसे हम फ्रैक्शन बनाएंगे, और बनाने के बाद इसको 2 से मल्टीप्लाई भी करेंगे ताकि इसका डिनोमिनेटर 2 बन जाए। -3/2c, दैट्स हाउ वी विल मेक द डिनोमिनेटर सेम। सो +3a वाला काम तो पहले ही कंप्लीट है, सो वी विल राइट इट एज इट इज़ अगेन, +8b/2 +3b/2 -6c/2 -3/2c. So +3a we will write as it is, and here I will take 2 common. I will write the numerator as it is, 8b plus 3b, and here I will take 2 again common, and -6c, and -3c will come as it is. So 3a plus 2 plus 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 होता है 8 and 3 11b, and again we will write sign we will use with the bigger number which is plus. After that 2 minus minus plus होता है, we will add the number 6c and 3c will become 9c, लेकिन साइन हम किसका यूज़ करेंगे, बड़े नंबर का, which is minus. तो that's how we solved this part, which is very easy to do, right? एंड फर्दर हम इसे सॉल्व नहीं कर सकते बिकॉज ए वेरिएबल नंबर को वी कैन नॉट ऐड इन बी वेरिएबल नंबर, एंड बी वेरिएबल नंबर वी कैन नॉट सब्ट्रैक्ट anything from the b variable number, as this is the c variable number, right? So this is the answer. Let's go to another part. Here again we have 1/2 which is exactly attached to this bracket, and inside bracket we have 2x plus 2 which is also attached with another bracket, x minus 3, small bracket close, square bracket close. So firstly we will solve this small bracket. 1/2 will be there, 2x will come as it is. Now this +2 is attached to this bracket, so what we will do, +2 will go in and multiply with all the numbers inside bracket. This process is called expansion in algebra, right? So +2 when multiply with x, it will become +2x. +2 when multiply with -3, it will become plus minus minus, and 2 3s is 6. That's how we solve the small bracket and square bracket closed. Done. पहला स्टेप हमारा डन हो गया. 1/2 will be outside still. पहले हम ब्रैकेट के अंदर सारे मसले हल करेंगे. So 2x and 2x will become 4x, and -6 will come as it is. Now is the time to multiply this 1/2 inside bracket, क्योंकि अब ब्रैकेट के अंदर और कुछ सॉल्व करने वाला नहीं है. So 1/2 when multiply with 2x with 4x, and after that 1/2 will go and multiply with 6, and we can cut numbers here. 2 1s are 2 and 2 2s are 4. 2x when multiply with 1, it will become 2x, and 2 1s are 2 and 2 3s are 6. So minus 3 1s are 3, it will be -3. So it will be the answer for this part. How easy. Let's move to this part.
Here we have the same kind of question. 2 over 5 will remain outside square bracket. This time 12p we will write as it is, and here we have no number, only sign which will go and multiply with all the numbers inside bracket. अगर किसी भी साइन के साथ कोई नंबर ना हो तो हम एक इनविजिबल सा 1 एज्यूम करते हैं, और हम 1 एक्चुअली इज गोइंग इनसाइड एंड मल्टीप्लाइंग विद ऑल द नंबर्स. तो -1 will go and multiply with 5, it will become -5, and after that -1 will go and multiply with 2p, so it will be minus plus minus, and 2p will come as it is, क्योंकि कोई भी चीज़ 1 से मल्टीप्लाई होके सेम आंसर आता है. नाउ 2 over 5 अभी बाहर ही रहेगा. वी विल सॉल्व द ब्रैकेट फर्स्ट. तो 12p में से 2p माइनस करेंगे तो ये 12p का कोई साइन नहीं, मतलब ये प्लस का साइन है. प्लस 12p माइनस 2p देन -5. रीअरेंज किया हमने नंबर्स को. 2 over 5 प्लस माइनस माइनस होता है, तो 12p से 2p गए तो 10p, और साइन बड़े नंबर का विच इज़ प्लस एंड -5. अब p वाले नंबर से 5 तो नहीं निकल सकता, तो अंदर और फर्दर हम इसे सॉल्व नहीं कर सकते. सो 2 over 5 will go in and multiply with all the numbers inside. तो हम इसको लिखेंगे 2 over 5 will multiply with plus 10p. After that 2 over 5 again will multiply with -5. Now we can cut numbers here. 5 ones are 5 and 5 twos are 10, because इसमें भी ये न्यूमरेटर है और एक डिनोमिनेटर, इसके नीचे कोई नंबर नहीं है, तो we will assume it will have 1 कटिंग के लिए, राइट. तो 2 twos are 4, so plus 4p, and here if we see 5 ones are 5 and 5 ones are 5. 2 when multiply with -1 it will become -2. तो हमारा आंसर आ जाएगा plus 4p minus 2. We are done with this part as well. Hopefully you all are getting the questions, all are getting the parts. Now this is the last part of question number 2. अगेन हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, स्मॉल ब्रैकेट को. 8x plus 10. अब ये -6 will go and multiply with all the numbers, because -6 completely इस ब्रैकेट के साथ अटैच है. तो -6 when multiply with 1 it will become -6. -6 when multiply with -4x, तो माइनस माइनस प्लस, एंड 6 4s are 24x बन जाएगा. 1 over 2 अभी बाहर ही रहेगा. 8x और प्लस 10 में से हम पहले नंबर्स को अरेंज कर लेते हैं. 8x का कोई साइन नहीं है, तो मतलब इसका साइन हुआ प्लस, और प्लस 24x आ गया, प्लस 10 आ गया, और -6. हमने नंबर्स को रीअरेंज कर लिया है. सो 1 over 2 एंड प्लस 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 होता है. 24x एंड 8x विल बिकम 32x, और प्लस माइनस माइनस होता है, तो 10 में से 6 जाएंगे तो 4, और साइन किसका हम यूज़ करेंगे, बड़े नंबर का, विच इज़ प्लस. इसमें भी प्लस ही है क्योंकि दोनों का साइन प्लस था. नाउ देर इज़ नथिंग टू सॉल्व इन द ब्रैकेट, सो व्हाट वी विल डू, 1 over 2 विल गो इन and multiply with all the numbers inside. So 1 over 2 multiply first with 32x. 32x के पास कोई डिनोमिनेटर नहीं है, तो एज्यूम करें 1 है. Then 1 over 2 will go and multiply with plus 4, और इसके नीचे भी कोई डिनोमिनेटर नहीं है, so we will assume it will be 1. अब हम कटिंग करेंगे. 2 ones are 2 and 2 16s are 32. सो पहला आंसर आ जाएगा प्लस का 16x, and 2 ones are 2, 2 twos are 4. So 1 when multiply with plus 2 it will become plus 2. So 16x plus 2 will be the answer. That's how we are done with the question number 1 and 2 of exercise 4C, 6C. And thank you very much for watching the video. Hopefully you are enjoying my videos. Don't forget to like and subscribe Solve with Aman. Thank you for watching.